Nací en las profundidades del océano. Soy la más joven de todas mis hermanas. Fui forjada por el fuego y la paciencia del tiempo. Mis raíces se hunden en el corazón mismo de la tierra, entre erupciones titánicas que esculpieron mi perfil. Desde las alturas de mis acantilados hasta las profundidades de mis aguas cristalinas, cada rincón cuenta una historia, cada ola narra un capítulo de mi existencia. Cada pliegue en mi piel cuenta una historia de tiempos inmemorables, de épocas en las que el rugir de mi furia volcánica dejaba su huella en la tierra. En estas piedras yacen los secretos de mi nacimiento, mis cicatrices orgullosas que hoy son testigos mudos de mi evolución. En las profundidades del vasto océano Atlántico emerge un pequeño paraíso de contrastes y misterios. La isla del Hierro. Situada en el extremo occidental de las Islas Canarias, este rincón de la Tierra encierra en sus paisajes volcánicos y en su rica biodiversidad una historia única que ha resistido el paso del tiempo. Desde sus imponentes acantilados que desafían al horizonte hasta las tranquilas aguas que acarician sus costas, el Hierro se erige como un testimonio vivo de la fuerza indomable de la naturaleza. En los albores del tiempo geológico, el Hierro surgió del vientre mismo de la Tierra. Sus formaciones volcánicas narran una historia de erupciones titánicas que esculpieron este ven insular. Pero la isla no solo cuenta sus historias en rocas y montañas. Sus leyendas también fluyen como un río subterráneo que alimenta el alma de sus habitantes. Un lugar donde la naturaleza y la cultura convergen para formar un tapiz único de historia, ecología y resiliencia. Cada rincón de El Hierro cuenta una historia diferente. Desde los acantilados majestuosos de frontera hasta los bosques encantados de la dehesa, la isla despliega una variedad de paisajes que enamoran a quienes la visitan. Pero detrás de cada colina y valle se esconde la vida cotidiana de sus pintorescos pueblos, donde la tradición y la modernidad convergen en una danza única. Los barrancos de la isla son testigos silenciosos de la impresionante historia geológica y la exuberante biodiversidad del Atlántico. Tallados por millones de años de erosión y actividad volcánica, estos barrancos serpentean a través del paisaje, creando espectaculares desfiladeros. Desde el escarpado Valle del Golfo hasta los intrincados barrancos que descienden hacia el mar, cada rincón de El Hierro está marcado por la presencia omnipresente de estos accidentes geográficos. Aquí, entre las paredes verticales de piedra, se esconde una vida única, adaptada a condiciones extremas y a menudo impredecibles del entorno. Estos barrancos son también un testimonio de la rica historia cultural de la isla. Durante siglos, estos valles han sido fuente de recursos y refugio para los habitantes del Hierro, que han sabido aprovechar los frutos de la tierra y las corrientes de agua para subsistir en este entorno naturalmente desafiante. Además de su importancia histórica y cultural, desempeñan un papel crucial en el equilibrio ecológico de la isla. Actúan como corredores naturales que permiten el flujo de agua y nutrientes a través del paisaje, alimentando los ecosistemas que dependen de ellos para sobrevivir.
Mis paisajes son mi carta de presentación. Desde los bosques encantados de la dehesa hasta mis valles. Pero la verdadera magia reside en mis pueblos, donde el tiempo parece detenerse. Las tradiciones y la modernidad bailan juntas en un suave vaivén, y en cada rincón se teje la historia viva de mi gente. Situado en el pintoresco Valle de El Golfo, se encuentra el encantador pueblo de Frontera. Este idílico pueblo canario, rodeado de exuberantes paisajes y majestuosos acantilados, es un destino que cautiva con su belleza natural y su ambiente tranquilo. Con sus casas encaladas y tejados de tejas rojas, conserva el encanto tradicional de los pueblos canarios. Sus estrechas calles empedradas serpentean entre casas históricas y plazas acogedoras, donde los lugareños se reúnen para charlar y disfrutar de la vida cotidiana. Estos acantilados, esculpidos por siglos de erosión y actividad volcánica, crean un telón de fondo impresionante para el pueblo y ofrecen un sinfín de oportunidades para practicar senderismo y explorar la naturaleza. Frontera también es un punto de partida ideal para explorar otras atracciones de la isla, como el Mirador de la Peña, con sus impresionantes vistas panorámicas que se alzan a más de 700 metros de altitud. Desde este mirador, los visitantes pueden disfrutar de unas vistas panorámicas espectaculares del valle, así como del Rote de la Bonanza, una formación de piedra icónica de la isla. Este mirador ofrece, además de unas vistas impresionantes del Océano Atlántico, la oportunidad de visitar el centro de interpretación, donde se puede aprender más sobre la flora y fauna de la región. Los miradores de la isla ofrecen una ventana panorámica a la impresionante belleza natural y la diversidad paisajística. Además de estos miradores principales, El Hierro cuenta con una multitud de miradores más pequeños y menos conocidos, dispersos por toda la isla. Estos ofrecen vistas igualmente impresionantes y proporcionan a los visitantes la oportunidad de explorar la diversidad de paisajes en su totalidad. Uno de los elementos característicos de El Hierro y que más turistas atrae son la gran cantidad de piscinas naturales como las de La Maceta, en la zona norte. Estas piscinas reciben el agua del mar constantemente. No muy lejos de aquí se encuentra el Hotel Las Puntas, que está considerado el más pequeño del mundo por el libro Guinness de los Récords. Su construcción data de 1830. Fue rehabilitado, pero se ha mantenido la esencia de la construcción original. Si continuamos hacia el este, encontraremos el encantador pueblo pesquero de Pozo de las Calcosas, un tesoro escondido entre acantilados y aguas cristalinas. Este pequeño rincón de la isla, con sus casas de piedra volcánica y sus callejuelas serpenteantes, ofrece a los visitantes una auténtica experiencia canaria. El Pozo de las Calcosas es un pueblo arraigado en la tradición pesquera, donde los lugareños han dependido del mar durante generaciones para su sustento y su forma de vida. Un lugar en completa simbiosis con el mar. Pero este enclave es mucho más que un pueblo pesquero, es un refugio de belleza natural y serenidad en medio del Atlántico. Es un lugar tranquilo para nadar, tomar el sol o simplemente contemplar el horizonte infinito. Aquí, el tiempo parece detenerse en este ambiente cálido y acogedor. El enclave ofrece una ventana a la vida tradicional de la isla y una oportunidad de conectarse con la naturaleza y la cultura locales. Con su aire rústico y su encanto natural, este pueblo pesquero es un destino imperdible para aquellos que buscan explorar la auténtica esencia del Océano Atlántico.
Bajo la superficie ondulante del Atlántico, el hierro guarda tesoros ocultos en sus aguas cristalinas. Los jardines submarinos despliegan una paleta de colores y formas, mientras los bancos de peces danzan en armonía con los corales. Esta sección nos sumerge en un mundo fascinante, donde la biodiversidad marina es la verdadera joya de la isla. Desciende conmigo a las profundidades de mis aguas, donde la vida marina danza en un espectáculo de colores y formas. Los jardines submarinos son mi obra maestra, un lienzo en constante cambio donde las criaturas marinas tejen sus propias historias. En estas aguas encuentras la esencia de mi vitalidad, el latido de mi corazón oceánico. Si regresamos a la superficie, encontraremos el Arco de la Tosca, una maravilla natural en la isla del Hierro, que emerge majestuosamente en la costa oeste. Tallado por siglos de erosión marina y moldeado por la fuerza de las olas del Atlántico, este arco de roca volcánica es un espectáculo que deja impresionados a quienes tienen la suerte de contemplarlo. Se alza como un monumento a la fuerza y la paciencia de la naturaleza. Es un recordatorio de la increíble historia geológica de la isla y del poder transformador del tiempo. Este enclave es además un destino popular entre los visitantes del Hierro, que acuden para capturar su esencia en fotografías. Sin embargo, a pesar de su popularidad, este monumento natural sigue siendo un lugar de tranquilidad y serenidad, donde el sonido del mar y el viento se combinan en una sinfonía de calma y belleza. Enclavado en un acantilado escarpado que se eleva sobre las aguas azules del Atlántico, se encuentra el Faro de Orchilla, que emerge como un símbolo de orientación y seguridad. Este faro ha guiado a los marineros durante siglos, marcando el punto más occidental de España y uno de los lugares más emblemáticos de El Hierro. Construido en el siglo XIX, el faro es una estructura imponente que se alza sobre el paisaje volcánico. Su torre blanca se eleva majestuosamente hacia el cielo, mientras que su linterna destella con una luz constante que corta la oscuridad de la noche, ofreciendo un rayo de esperanza y seguridad para los navegantes que surcan las aguas cercanas. Es además un símbolo de la historia y la tradición. Durante siglos, este faro ha sido testigo de los vaivenes del tiempo y los cambios en la vida de la isla, desde los días de la navegación a vela hasta la era moderna de la tecnología marítima. Además de su importancia como punto de referencia para la navegación, el Faro de Orchilla también es un destino popular entre los visitantes del Hierro. Sus impresionantes vistas panorámicas del océano y el paisaje circundante atraen a fotógrafos, excursionistas y amantes de la naturaleza por igual, que buscan capturar el paisaje atemporal de este lugar, único en el mundo. Ubicado en el extremo sur de la isla, se encuentra el pueblo de La Restinga,
un destino costero que cautiva con su atmósfera relajada y que se encuentra aislado del resto de localizaciones. El puerto es el corazón de la vida del pueblo, donde los pescadores regresan con sus capturas del día y los visitantes pueden disfrutar de paseos en barco para explorar las aguas cristalinas que lo rodean. Aquí, la vida transcurre con un ritmo tranquilo y apacible. La Restinga es además el principal centro de la isla para practicantes de deportes acuáticos como el snorkel o el buceo. Además de su belleza natural, la Restinga es conocida por su rica tradición pesquera y gastronómica. Los restaurantes del pueblo ofrecen delicias frescas del mar, desde pescado a la parrilla hasta mariscos recién capturados, que deleitan los paladares de locales y visitantes por igual. Si nos alejamos un poco de la costa y nos adentramos en la isla, encontraremos otro lugar realmente especial, el Sabinar. El Sabinar del Hierro es un tesoro natural único que se alza majestuoso en medio del Océano Atlántico. Las sabinas, árboles de la familia del enebro, crecen en este paisaje volcánico, desafiando las condiciones adversas con su presencia imponente y su longevidad legendaria. Estos bosques han existido durante milenios, siendo testigos silenciosos de la historia y la evolución del paisaje del Hierro. Sus troncos retorcidos y sus ramas intrincadas parecen narrar historias antiguas, mientras que su aroma distintivo impregna el aire, recordando a los visitantes que están inmersos en un lugar verdaderamente especial. Crecen inclinados debido a los fuertes vientos que azotan sus troncos durante su crecimiento. El Sabinar no solo es un espectáculo visual impresionante, sino también un refugio vital para una variedad de especies de flora y fauna endémicas. Aquí, entre las sombras de las sabinas, se pueden encontrar helechos prehistóricos, líquenes raros y una multitud de aves que encuentran protección en sus ramas. Sin embargo, este ecosistema único enfrenta desafíos significativos debido al cambio climático, la presión humana y la actividad volcánica. La conservación de estos elementos es crucial para proteger su biodiversidad única y su papel en el equilibrio ecológico de la isla. Los esfuerzos de conservación, liderados por científicos, ecologistas y la comunidad local, buscan salvaguardar este tesoro natural para las generaciones futuras. La conciencia y el apoyo a la protección del lugar son fundamentales para garantizar que este rincón de belleza prístina continúe inspirando a quienes tienen la suerte de contemplarlo. Pero este no es el único tesoro de El Hierro. Si ascendemos hasta las altas cimas de la isla, encontraremos los bosques de laurisilva. Estos bosques son un refugio de exuberancia y biodiversidad atlántica. Son bosques ancestrales, envueltos en una neblina perpetua y alimentados por las brisas oceánicas. Son literalmente un testimonio vivo de la historia geológica de la isla y un santuario para una rica variedad de vida silvestre. La laurisilva es un tipo de vegetación del bosque subtropical húmedo compuesto principalmente por laureles y helechos. Se extiende en las zonas más frescas y húmedas, especialmente en las laderas norteñas de la isla. Aquí, entre la densa vegetación de hojas perennes y el musgo que cubre el suelo, se encuentra un ecosistema único que ha persistido durante millones de años. Estos bosques son el hogar de una asombrosa diversidad de especies, muchas de las cuales son endémicas de las Islas Canarias, desde aves como el pinzón azul hasta invertebrados como la mariposa de la hierba.
Cada rincón de la laurisilva alberga una forma de vida adaptada a su entorno singular. Además de su valor ecológico, los bosques de laurisilva de El Hierro tienen un profundo significado cultural e histórico para los habitantes de la isla. Durante siglos, estas tierras han sido explotadas y utilizadas por los guanches, los antiguos habitantes de las Islas Canarias, quienes encontraron en la laurisilva recursos vitales y un refugio en medio de un entorno hostil. Estos bosques se enfrentan a amenazas cada vez mayores, la fragmentación del hábitat y el cambio climático. La conservación de este lugar es fundamental para proteger la biodiversidad única de la isla y para salvaguardar un legado natural invaluable para las generaciones futuras. El Hierro se ha erigido como un faro de esperanza en la lucha por la sostenibilidad, desde la implementación de energías renovables hasta la preservación de sus ecosistemas. La isla demuestra que es posible armonizar el progreso con el respeto por la naturaleza. Más allá de sus impresionantes paisajes, El Hierro nos revela su papel crucial en la búsqueda de soluciones sostenibles para un futuro más equilibrado. Desde su compromiso con las energías renovables hasta la preservación de su excepcional biodiversidad, la isla se presenta como un faro de esperanza en la lucha por la conservación del planeta. Esta isla es un laboratorio vivo, donde la coexistencia entre la naturaleza y la humanidad es un modelo a seguir. En un mundo sediento de soluciones sostenibles, El Hierro nos muestra que a través del equilibrio y la colaboración podemos forjar un mañana más prometedor. Mis vientos llevan consigo el susurro de un compromiso eterno con la sostenibilidad. Mis colinas albergan molinos que capturan la fuerza de la naturaleza. Mis aguas reflejan la pureza de un compromiso verde. Una prueba de que el progreso y la preservación pueden caminar de la mano. En mis horizontes diviso un mañana lleno de promesas. Mi historia continúa, y en cada amanecer veo reflejados los sueños de un futuro donde la armonía entre la humanidad y la naturaleza es la melodía que guía nuestros pasos. Bienvenidos a mi reino, donde las olas susurran secretos y los vientos cuentan historias. La isla del Hierro, donde mi esencia se fusiona con el alma de quienes la explotan. Así concluye nuestro viaje por la isla de El Hierro, un testimonio de la extraordinaria simbiosis entre el ser humano y la naturaleza. En sus acantilados, bosques y fondos marinos encontramos inspiración para construir un mundo más consciente, más sostenible y más conectado con la belleza que nos rodea.